Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaj sab sij huam no yog kuv ib tug phooj ywg hu ua Zeb Vaj kuv nco. Yog lub caij nyoog peb tuaj nyob rau Xum Phaj Naj Nij Khum ntawm tab laj uas peb ais 13, 14, 15, 16 na, nyob thaj tsam ntawm uas qaum tab laj ntawd. Tus phooj ywg Zeb no kuv paub hais tias nws tuaj teb chaws no lawm, xyov nws tuaj nyob rau qhov twg lawm. Yog li ntawd nws kuj tau piav hais tias peb txoj kev ntseeg, hais meej rau nej hais tias yus yog Hmoob, kom nej nco ntsoov hais tias yus yog Hmoob. Zeb yog ib tug, nws yeej coj kev cai Vajtswv xab maim teb chaws Nplog lawm, txawm los txog Thaib teb los nws kuj yeej tseem coj kev cai Vajtswv. Yog li no qhov no kuv hais tsis yog thuam nej coj mus coj kev cai tshiab na, tab sis kuv hais raws li tus phooj ywg nws piav rau kuv xwb. Nws tau hais rau kuv hais tias hais rau peb ib tsoom phooj ywg paub hais tias peb txoj cai peb hle tsis tau. Txoj kev ntseeg koj muaj cai mus ntseeg raws li koj lub siab nyiam koj lub siab ntshaw. Tiam sis kuv yog ib tug, kuv coj kev cai tshiab, kuv yeej muab Vajtswv ua kuv tus Tswv Cawmseej, tab sis vim kuv tsis ntseeg thaum kawg kuv tau ntsib teeb meem. Nws zaj sab sij huam no nws tau qhia rau kuv hais tias lub caij ntawd nws txiv mas yeej tuag lawm, tiam sis tshuav nws niam thiab nws yuav nws poj niam, nws tseem hluas, nkawd yeej coj kev cai tshiab lawm. Ces lub caij nyoog ntawd yeej yog lub caij nyoog lub teb chaws poob lawm. Zeb yog cov los puag tom qab, lo lus zoo hais tsis mloog uas yog cov los lub caij lawv twb tsis ua tos mos lawm. Mas Zeb mus rau Nas Phau mas Zeb mam li xam phaj mas mam tau Nas Phau mas Zeb mam tuaj Phaj Naj Nij Khum ces peb tuaj sib ntsib rau tod. Nws piav na. Mas Zeb qhov teeb meem no ua ntej nej mus tsham zoov tsham tsuag mus ib yam dab tsi, ib txoj hauj lwm twg, yog muaj qhov txawv txav tshwm sim rau nej tus kheej lawm, kom tsum txhob ua txhob mus, caiv. Yog tus coj kev cai tshiab yeej meem thov Vajtswv pab es caiv txhob mus ua ntxiv lawm. Yog tus tseem coj qub kev cai ua neeb ua yaig kho caiv cim xyuas saib yog tim dab tsi, yog poj yawm txwv txoob ua los yog vim li cas. Zeb qhov teeb meem mas nws zoo li no na. Thaum ntawd ces lawv yeej tseem nyiag zais tau cov phom kas las npis rau tom hav zoov. Ces thaum koj mus tom tsev no mus mas nqa rab hneev hais tias mus tua nas xwb, tab sis thaum koj mus txog tom hav zoov ces mus rho phom ces caum npua teb tua npua teb. Ces Zeb thiab Zeb ib tug phooj ywg mas sib tw tua npua teb mas Zeb tua kiag tau ob tug ces tus phooj ywg mus tua tau peb tug ces Zeb tua kiag plaub tug ces tus phooj ywg tua tsib tug no na. Ces nkawd mas sib tw tua npua teb li no tab sis mas thaum yuav muaj teeb meem Zeb hais na, ces thaum ntawd twb yog cov nplej siav lawm no na, ces npua teb los noj nplej ces Zeb mus zov na. Zov ces daim teb no ntxhab ntxhab ces tuaj nram qab teb no tua rov pem luag teb, ces yog koj tua uas nce toj no los mas. Ces npua los noj ces tsom loo teeb rau ces o, yeej tsis deb no Zeb hais, txog thaum koj tsom teeb pom ces yeej tsis deb. Ib tug muaj kab tias muaj li 6 cheej ntag, teb tug txoo xo ntxiag, txhais los npluj nploj ntag no nplej ces yog rau ntua tus ntawd nruab tso ces tib kas las npes rau tus ntawd nruab tso ces tshab plaws tus ntawd ces tus ntawd khiav ib sab ces nti rhuaj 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 tod. Ua cas ib tug nti rhuaj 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 pem thiab, cov npua ntawd mas npua npoj no na. Tus nram no yog tua nram no mas tib teb nruab tso tshab plaws ces tus pem tib teb pob ntseg no tshab plaws sab tod thiab. Tab sis mas tus pem mas muaj peb tau tawm xwb, yog pem tsis loj, ho tus loj mas tus yog tua nram no ces o, yog tau xya tus lauj no lauj. Yog ces tus phooj ywg qhuav tau tsib tug xwb na, ces o, mob siab heev thiab lauj no lauj yog. Ces lub ncauj tsis hais lub siab yeej xav txawv hais tias ua cas kuv tua ib phom xwb tau ob tug. Lam yog hais tias kuv yeej pom hais tias o, ib pawg niag npua mas kuv tsis hais na, txhais los phij nphooj ntawd ntag yeej maub kig kuag tom tej ntag tiam sis mas cas kuv tua tus no xwb yuav raug ob tug no na. Ces qhov no twb yog ib qho hej lawm os, qhia rau nej cov tub cov ntxhais sawv daws ib tsoom mloog kom nej paub nej mloog zoo na. Ces twb coj ob tug npua teb ntawd coj los ces coj los qha ces twb coj los tom tsev no ces twb los qhia tus phooj ywg tias yog nag hmo kuv mus zov ces kuv tua teg tau ob tug ces kuv tau xya, koj tau tsib kuv yeej koj li os, yeej ob lawm no na. Ces tus phooj ywg mob siab heev los ces phooj ywg txawm mus zov npua teb los npua teb tsis los lawm thiab ces tua tau li ntawd ces rov los tau peb hnub xwb na, rov loo mus tom teb, mus txog ntua tom teb, o, ib tug lau qaib qus quaj rhawv rhe ntawm ntug teb tuaj, daim teb nplej qub xwb ntag, quaj rhawv rhe ntawm ntug teb ntawd tuaj, hais poj niam thiab ua niam yug hais tias niam neb nyob twj, nyab neb nyob twj, kuv tsis mus xauj saib. Nqa loo nrab kas las npis thiab ntag, ya ntxiag mus nyas kiag txog tim roob tid nyas qhov niag chaw lam lam cum nce toj thiab no lauj. Ces cas ob tug lau qaib qus los tab tom los sib ncaws ntag ua txoob plaub caj dab xob ntxiag ces koj teg kuv kuv teg koj ces tuaj nram no ces rau ntua ib niag tav ces teb ka la npi nram no mus ces niag ntawm ntawd nti ceev ceev thawj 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 ntawm ntawd cas tug poj qaib qus thawj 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 pem los thiab. Tus lau teb ntawm qab qhov tsos no tshab plaws mus, tus poj teg caj dab ntawm qhov yus xuas riam hlais hlais no, caj dab tu nrho, tauj tu nrho no lauj. Zoo li tus npua teb yog tuaj ib tug teg nruab tsos tus teg pob ntseg thiab ntag lauj. Pab qhov no nce toj na, tiam sis ob tug lau qaib no sib ncaws kuv yeej tsis pom tus poj qaib qus no sawv pem li na. Cas kuv tua li no xwb es txawm raug li no thiab, o, txaus ntshai heev lauj. Tua raug lawm ces coj mus noj no thiab lauj. Coj los ces txawm coj rau poj niam muab tseev ces muab ua noj na. Ua noj tas ces lub ncauj tsis hais, lub siab yeej xav nyuj nyem, yeej thov Vajtswv pab lawm. Thov tas li, nej yeej paub tias peb cov coj kev cai tshiab ces peb yeej thov raws peb txoj kev ntseeg na ib tsoom mloog, tsis pub raug nej leej twg. Yus ntseeg txoj twg lawm ces luag hais tias yus nrog dev daj ces ua dev daj, nrog dev dub ua dev dub na. Ces yog li ntawm ntawd ntshai lauj, ces coj rab phom coj los cia, tsis mus tua npua teb lawm na. Ces txawm ho xav tias ab tsis mus tua npua teb ces lub vas muaj ntsis ntuag lawm ces cia muab lub vas ntxiv no na. Ntxiv tso coj lub vas coj mus, yuav coj mus ntaus ntses. Ces coj lub vas mus ntxiv me ntsis tom teb ces lawv txawm mus ua teb no ces muab lub niag vas dai ntawm qhov rooj uas niag ncej txhab ntawm qhov rooj ntawd dai sawv ntsug ntawd ua ib niag kaj saud los rau hauv av. Mus ua teb ib me ntsis los mas muaj ib tug cov nyuam nyuam nab kav theej uas dawb dub dawb dub dawb dub na, ib kab dawb ib kab dub ib kab dawb ib kab dub na. Tus nyuam nab kav theej ntawd mas nyuag tsis loj, yog hais loj kawg luaj ntiv tes rwg qab los. Mas cov nws nkag hauv yawg lub vas mas xam maj chev mas muab taub hau lij rau ub rau no mas kawg qhov hais tias ua xyuv ua hnyo rau yawg lub vas es kawg qhov yawg muab ntaus tuag es yeej lauj tsis tau tus nyuam nab ntawd li na. Es mas mam muab lub vas nrhab es xuas riam hlais ib toom ib toom ib toom ib toom tus nyuam nab ntawd kom ti na kom tw es mam lauj los xwb na. Ces ua li ntawd thiab lauj, cas mas cas yuav ua hej ua luaj li. Ces muab ua li ntawm ntawd tas ces twb ntshai lawm lauj, twb tsis mus ntaus ntses lauj. Tab sis tag kis ntawd mus tag kis yuav thab plaub ntag lauj. Mus ntsib yawg tus phooj ywg tom kev ces txawm hais tias, o, yog cov ntsuag xyoob nram nrad npua teb mas no sib tog quaj ntsuag keeg, kuv tseem ua los nrhiav seb puas pom koj, pom koj no ces mus wb mus caum tib pliag no xwb tua li lawm, keej li wb no na. Ces tsis hais tias tsum mas yus twb muaj hej li ntawd ob peb zaug lawm ces tsum tias yog li ntawd cia kuv mus thauj phom tso no ces ya ntxiag rov mus thauj kiag rab phom ka la npin ces laum loo qab mus tiag lawm, caum npua teb mus ces mus txog ntua tod ces npua teb nim no ua kiag ib plag lawm, lawv tsis mus ib pab no lib pem lib nrad ces yog tus phooj ywg txawm tias kuv mus sab pem toj no koj mus sab nram hav no, yog los pem kuv ces kuv tua, los nram koj koj tua. Ob tug yeej cog lus, yog hais tias kuv tua tuaj ncaj pem koj no ces txhob tua li lawm, tua mas tua nyias tua ncaj ncaj nyias xub ntiag lawm tod xwb na. Txawm hais li ntawd, ho yog ncaj tuaj nram kuv no, koj tua ncaj tuaj nram kuv no mas txhob tua li na. Twb hais khov khov li ntawd na. Ces mam mus na, ces thaum mus ces mus ces xyov yog ua cas ces cov npua teb txawm tsis mus pem roob, cov npua teb txawm kauv los sab nram zeb no na. Ces yawg mus deb ces yawg twb mus rau puag tom zeb hauv ntej tod lawm lauj. Ces xyov ntshe cua seem li cas ces niag npua teb ntawd txawm rov ntawd rov los thawj zeb tom no lawm. Ya ntxiag tib tug muaj tsib taus tawm los ces zeb xa tib ka la npin nruab tso ces npua teb dhia ib sas khwb rwg ntsuav ntawd ces yog tus phooj ywg quaj luab tod xwb. Ua, yog cas koj tua kuv no xwb. Ces zeb ib ce tuag tas, zeb tias, Ua, kuv tua npua teb cas koj txawm siv nyob tom kuv hauv ntej mas? Yog tias npua teb los nram kwj ha ne, los nram kwj ha cas koj tsis los tom kuv no wb mam puav lawm nrad xwb. Rau qhov kuv puav tom no tsam koj los nram ko los npua teb ho dhia los thawj kuv no raug kuv lawm lauj yawg lauj, tuag lauj no ntag lauj. Ces thaum no mas zeb mas ib ce tuag tas nrho ces zeb thiaj tias, Ua, yog raug koj raug qhov twg no ces los xyuas lauj no xwb ces thaum ntawd tsis paub cov raug qhov twg tiam sis hmoov kuj zoo tib teb chaw kiag ntawm yawg Thooj nqaij rog uas ntawm yuav luag txog lub ncov txwm teeb no rau yawg Thooj ncej puab ntawm pob tais no na, tshab plaws kuj ho tsis raug txha thiab tab sis mas ntshav los loj thiab. Thaum ntawd zeb ntshai qhov ib, zeb ntshai hais tias tsam yawg tuag. Qhov ob, zeb ntshai qhov hais tias tsam ib chim yawg xav zoj hais tias yawg yuav tuag ces zeb mus ces yawg cia li tib phom rau Zeb kom Zeb tuag thiab no thiab los. Ces Zeb thiaj tias, yog raug koj lawm no ces ua no na, koj txhob tuav koj rab phom lawm, muab koj rab phom cia. Kuv los kuv muab kuv rab phom cia li lawm no, txhob kov phom li lawm, kuv mam los xyuas koj no ces thiaj muab rab phom hab cia ces Zeb thiaj mus xyuas ces piv kiag qhov chaw ces Zeb tias, koj dhau na ne, kuv twb tias tav nram kuv, koj txhob tua tav pem koj, kuv txhob tua tiam sis cas koj txawm siv los puag tom kuv hauv ntej. Tus npua teb kuv tua tuag tod lawm yog lauj. Ces ua li no na, ntuj los ntuj los nag ces kuv txiav nplooj tsawb coj los ua lub tsev pheeb suab no rau lub cub tawg thiab cug ib raj dej rhaub qhov no koj haus, kuv rov qab mus tom tsev kuv mus hu lawv tuaj nrog kuv kwv no ces mas ua ib lub tsev ntawd rau rauv taws rau yawg, cub tawg ntawd rhaub dej rau yawg haus ces Zeb mam rov qab los ces mam los hu lawv tom zos no. Cov kwv tij mus ces sawv daws mam mus ces mam mus xyuas, o, kuj muaj li Zeb hais tiag lauj, tus npua teb yeej tuag lawm tiag ces mam mus muab yawg kwv los ces mam muab niag npua teb ntawd coj los hau rau sawv daws cov niag neeg mus pab Zeb kwv yawg los no mas ces coj los noj ces los kho yawg zoo ces cov kwv tij txawm hais tias, u, yog zoo li no mas muab Zeb nplua coj los ua neeb kho yawg thiab ua yawg plig. Ces Zeb hais tias, u, kuv tsis ua na, rau qhov wb yeej cog lus lawm, kom nej ntseeg hais tias yog nej nplua no nej yuav nplua li cas. Lawv nplua ib tug npua coj los ua neeb kho yawg tus phooj ywg thiab nplua kom Zeb tuaj ib tug nyuj los hu plig no na. Ces lub caij ntawm ntawd ces Zeb kuj tshuav ib tug nyuag me nyuam xyuas nyuj thiab, tiam sis mas Zeb kuj thov lawv ces lawv tsis kam li, lawv tias yog tsis kam ces lawv mus fooj Zeb rau nram nom tswv uas Nplog xwb kom tuaj muab Zeb ntes xwb, rau qhov cov phom ntawd tsis yog phom li nkaus no. Ces Zeb npau taws thiab ces Zeb thiaj hais rau tias, nej fooj los fooj thiab, tab sis cov phom hav zoov na tsis yog kuv ib leeg muaj na, nej cov ntawm nej txawm yog cov muaj cov tshiab cov muaj cov zoo na, kuv rab mas tseem yog rab niag ntsaum kab rwg noj noj txhab khaum es kuv mam xeem muab sib kho sib kho rau es kuv lam sib puab tua xwb na. Nej cov mas tseem yog cov zoo, yog hais tias nej tsis txaus siab nej fooj los fooj xwb ntag, nej fooj kuv kuv fooj nej xwb ntag. Ho yog nej hais zoo ces hais kom zoo. Ces lawv tias, o, yog ua li ntawd ces nyuaj ces ua no koj yeem li cas no ces Zeb thiaj tias, yeem li cas kuv tsis hais li, yog yuav mus yuav nyuj ces kim, tiam sis tam sim no kuv tus nyuj no ces hais ncaj los mas yog kuv tu lawm ces kom yawg them 6 kis rau kuv ces muab tus nyuj no coj los tua hu wb ob leeg plig, rau qhov muaj xav hej phas kuv tua no tsis yog txhob txwm tias yawg dab ntxeev qhov muag kuv tua ho, wb yeej tau cog lus tias kom txhob mus tom hauv ntej, twg kom yawg mus tom kuv hauv ntej thiab. Los tsis yog kuv txhob txwm tua yawg thiab ne, kuv tua tus npua teb, twb tua tus npua teb tuag ne, nej twb mus xyuas qhov chaw piv qhov chaw tas ne. Ces lawv thiaj li xyuas ces lawv tias, o, yog li ces nyuaj, yog tias muab Zeb kaw kiag los ntshe Zeb hais ces lawv mag thiab ces ua li ntawm ntawd ces cia ua li Zeb hais ces Zeb tus nyuj lawm ces kom yawg them 6 kis rau Zeb tso, Zeb tuaj 6 kis tso, muab niag nyuj ntawd tua hu nkawd plig no ces thiaj muab niag nyuj ntawd tua coj los hu Zeb thiab Zeb tus phooj ywg nkawd plig, khi tes rau ua phooj ua ywg dua ces kuj nyob tsis ntev ces nyob tsis tau ces Zeb thiaj li tau khiav ib qho rau ib qho ces thiaj tau los rau Thaib teb ces thiaj li los mus rau Nas Phau ces thiaj li mam xam phaj nrad thiaj li tuaj peb sib ntsib rau Xum Pha Na Nij Khub. Mas qhov no yog ib qho uas muaj hej ua ntej nej yuav mus yos hav zoov, muaj hej ua ntej nej yuav mus ib txoj kev twg. Zeb tau hais tias tsis hais tus ntseeg txoj kev cai twg, Zeb twb ntseeg kev cai Vajtswv, txawm yog qhov ntawd qhov Zeb tsis ntseeg, tua ib phom tau ob tug npua teb, tua ib phom tau ob tug qaib qus, tus nab ntawd na, nws muaj nws tus quav dab tsi na, lub vas twb tsis yog nthuav na, lub vas muab dai li ib ntwg khaub hlab saud los xwb es nws xam maj mus laum hauv es nkag chaws cov qhov vas ntawm ntawd mas chaws ua yim cuaj ceg li na. Cus kuaj muab tus nab ntawd txiav tau caj dab, muab lub vas nthuav lauj tsis tau tus nab ntawd es xuas riam hlais ib yam ib yam tus nab ntawd mas lauj tau los. Mas qhov no yog Zeb pom ntawm Zeb lub qhov muag, Zeb yeej hais rau peb sawv daws hais tias nej cov coj qub kev cai los hais rau nej, nej yuav tau ntseeg. Ho kuv txawm mus coj kev cai tshiab los kuv ntsib teeb meem los kuv yeej yuav ntseeg qhov no yog ib sob kawm. Yog li ntawm ntawd kuv thiaj tau muab kuv tus phooj ywg Zeb nws zaj dab neeg no coj los piav qhia rau nej. Yog kuv tus phooj ywg no koj tseem nyob tej zaum koj yuav tsis xav li cas, kuv yog nom txhim. Yog li ntawm ntawd koj yuav paub kuv zoo, es kuv ua koj tsaug hmo no kuv tau muab koj zaj dab neeg coj los nthuav rau saum huab saum cua qhia pub ib tsoom neeg mloog sawv daws. Yog koj mloog tau kuv lawm, ho sib nug moo seb koj ho nyob rau qhov twg los ho qhia kuv paub thiab. Yog li ntawm ntawd kuv tus phooj ywg Zeb zaj sab sij huam kuv hais los tso tseg li no, peb sib ntsib dua.